Data mu izina rya Yesu tongeye kuza imbere yawe ndaguterurira uwo mugabo uyu mugore uyu mukobwa n'uyu muhungu n'aba bana bariko barakurikira iki kiganiro ndasaba ngo uvugane imitima yabo bashobore kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bashobore gusubizwamwo imbaraga bashobore kugira ivyizigiro biva iwawe. Data ndasaba ngo ulibere ukeneye kuba libere wese uruhure ukeneye kuruhuka wese reka ubushobozi bw'ubutumwa bwiza bukora igitangaza ku muntu wese akeneye kukibona kuwugwaye akire kuwihevye Mana iyo mpwemu y'ikiriyo imuveko mpwemu y'ukwihebura imuveko ni mw'izina rya Yesu ndabisaba amen. Kaze muri baho ikiganiro mutegurirwa na Olivier na Nathalie. Kaze hano iwacu aho twicaye tongeye gutegwa iteka ryo gusangira namwe ijambo ry'Imana kandi ndizera yuko muriko murafashwa mu buryo bumwe canke ubundi hari aho muriko murava hari aho muriko muraja biciye muri ibi biganiro turiko turagira kandi tongeye no gushimira abo bose batwandikira abaturungikira ama audio hari abo tuyaga sinobagira amasaha n'iminota dupaza ku matelefone y'abantu turiko turavugana abadugira ama audio abo twishura no kuri turashimiye Imana kandi tongeye kuramutsa abantu bose badukurikirana peu importe aho bari. Hari igihe dutangara tukumva kuko hari abo tumenyereye ariko hari igihe usanga wandikiwe n'umuntu ataho mwigeze mumenyanira ni Bujumbura naho narinzwe n'abantu batari bake ariko bakambwira yuko batari banzi nkavuga nti Imana nuhabwa icubahiro hari abo uri kurakora ko bandi batari muri sfere twari tumenyeranye nukuri Imana iriko iragura umurimo wayo kandi bihererwe icubahiro. Tugomba kubandanya rero kuri vya biganiro nyene aho turiko turiga kuri identite yacu ngo mbega urinde ni ikibazo turiko turibaza turiko turagerageza kuraba identite yacu. Rero ubunye turiko tuvuga ivy'ibikomere umuntu ashobora kwibaza ati none ibikomere bifitaniye isano he na identite yacu? Nuko umuntu twarabonye yuko ari mpwemu akaba afise umushaha akaba aba mu mubiri muri uwo mushaha rero domaine irimwo ivyiyumviro ukabamwo ibigumbagumba ukabamwo n'ubugombe canke ubushaka na volonté aho niho tubona ibikomere kenshi bikunda kudushikira maze ugasanga biriko birafosa tout notre être canke uko tubaye. Rero nkuko twariko turavuga ibintu biranga igikomere ca mbere twariko turaraba citwa abando canke guhebwa hariyo amaponte bagiye tubona atandukanye mu mwanya ngo bakubana atari abaramutse ase n'usozera kuri ayo maponte hama tubabwira ubutumwa bwiza inkuru nziza ku muntu yavivye kuri ico gikomere co guhebwa. Imana ishimwe. Ndabaramukije kandi beneda no kuri tumaze imisi tuko turahezagirwa niyo tuko turategura bino biganiro ndasubira nkibutswa harama kama échange unce gituma dushaka ko tuyaganira vy'ukuri turi kumwe namwe harayatwibutsa akatugarukana muri Yesu akatwereka en fait inkuru nziza nukuri ibi bino vyigwa naje byarasubije kunyereka kunsubiza kuri Yesu. Hari ahantu kenshi umenga usanga twaramenyera ijambo ry'Imana twararisomye akari igihe rero umenga uri kuraririmbura umenga uragarutse ku Mana. Rero Imana ihabwa icubahiro ndashimira abadusengera kuko ntivyo woba n'ukuri tutaremeshejwe mu masengesho. Rero nkuko twabivuze twako tugerageze gusozera icigwa co guhebwa la blessure de l'abandon. Twashaka kuvuga noneho yuko iyo umuntu ari muri afise ico gikomere nanka kuvuga ngo ni gikomere uwo muntu si gikomere yarakomeretse donc ntiyidentifie n'igikomere. Urumva kenshi baravuga ngo jewe ngo ndigitabwa ngo jewe azokoma bampeberega nibisanzwe no nturi gitabwa c'est vrai ni blessure yo mu mushaha wawe ariko rero umuntu nk'uyo nashaka kuvuga yuko akona no gucira imanza Imana. Umva nahatashobora kubivugana mu majambo kenshi arashobora kuvyatura buhoro mugabo bibwina ni cimviro kimugumamo none ko papa yantaye none ko na mama yantaye cyane ko n'Imana yantaye donc ukumva umenga n'imigenderanire yawe n'Imana iragoye ivyo vy'Imana ivy'imigenderanire n'Imana tuzobananya tubirimbure cyane tuje indani mugabo n'umuntu nukuri ibwina afise agahinda kandi abishira kwikosa ku Mana.
ikindi naco ni umuntu yivictimiza yama abona ko abantu bose bama bamuta bama bamuheba bama bamusiga menga niwe yiruka inyuma y'abantu nk'uko twabivuze. Ikindi naco nabonye nashaka gushimangira nacishije ko gatoya n'umuntu cyane nk'iyera umukobwa bakunda gusa nk'umenga barashobora gusa nk'umenga barorosha ubuzima bagatanga imibiri yabo en échange de l'attention. Cyangwa ugasanga mu rugo n'umugabo amufata nabi cyane vy'ukuri amukubita mushishura mutuka amutraumatiza ariko akavuga ati jewe uko nomuta uko notabwa je préfère gusubisa nohebwa plutôt no yonyabandone nopfuma nkubitwa. Ukibaza ibyo umuntu arakomeye mu mutwe kenshi rero turacira imanza abantu tukabababaza ugasanga ntuzi ibyo yaciyemwo ntuzi ingorane yabayemwo ntuzi igikomere wakuteye ico gikomere kuva kera cyangwa ugasanga hari abantu benshi imbere yuko agira mariage mu mafiançailles baramuhevye avuga ati sha barampevye kenshi buhoko ndamugoye kuyu mugabo je vais tout accepter. Ndibuka kera sinzi umuntu nigeze kumva umupastori ariko aravuga ariko avuga yuko yari umugore yakubitwa mu nzu ariko aravuga ngo erega hajya ngo barambwiye ngo n'abavyeyi ngo erega ngo umugabo agukunda aragukubita urumva donc yumva yuko ari ikintu kiri normal ari ikintu cyategerezwa kuba uko niko biri rero kubera ubwo bwoba bwo kumva yuko aba abandone kandi ntatinya gusa kuba abandone n'umugabo wiwe aranatinya yuko atravers iyo abando y'umugabo bakabona yuko mu rugo vyanse ikintu kenshi kiba nuko aca yumva muri uyo mwanya yuko n'abandi uko bazomuraba bazomwegere kure bazomwabandona abagenzi bazoca bamuheba abagenzi ba couple bazoca babaheba akaca yumva yuko umenga ni ikintu kimubabaje gose ni ikintu gikomeye gose. Rero Natali yavuze ikintu cyo gushavurira Imana kenshi abando zose cyangwa guhebwa kose twabayemwo turafite ingene tubishira ku Mana nkaho umenga niyo yemeye yuko bameba no kuvuga baramevye iyitabishaka ntivyari kuba urumva Imana nimbabaye ntizi kubabara kwanje. Nagomba kubabwira rero igice cy'inkuru nziza haleluya nukuri nizere yuko muza kuremesha. Nagomba kukubwira uri kuranyumviriza ufite igikomere cya bando umve kubabara warabaye abandone warahebwe c'est tout à fait normal. Bisigura ngo muri wewe nakanuka kwereka urabona nk'iyo wakomeretse ukaribwa umuganga ugiye avuga ati c'est tout à fait normal vyerekana yuko ahubwo ufise umubiri uri normal. Donc wari wararemwe igihe Imana yarema ijambo ry'Imana ratubwira tugikura mu gitabo cy'itanguriro Imana yaturemye turi abantu bari parfait kandi ituremera kudukunda ntiyaturemye ifise umugambi na muto wo kutwabandona wo kuduheba. Nico gituma iminsi yose iyo wabaye abandone bihwanye n'amateka yawe kahise kawe wumva yuko biri anormal c'est tout à fait normal ni ibintu bisanzwe kumva yuko ari bidasanzwe guhebwa. Ni ukuvuga abantu bose hari igihe rimwe na rimwe uratinya kwexprima ico kintu nkaho umenga abantu baravuga bati uri faible umenga ntiwizera Imana. Oya nagomba kukubwira uriko wexperimenta amarangamutima cyangwa ibigumbagumba novuga bigaragaza uko wari warameremewe kuba umve unyumvirize kandi usubire unyumvirize wari wararemewe kudahebwa. Ico rero wumva ni ikintu kikwibutsa ngo erega kubera iki bampevye c'est pas tout à fait normal c'est pas du tout normal plutôt yuko abantu bampeba kuko sico naremewe. Ariko rero umwana w'umuntu mu nyuma malgré iyo cadre yaremewemo imeze neza ikintu cabaye niki nuko yashitse ahantu yumva yuko yokwikukira. Natali yo bitubwira ko gato
iyo umuntu asubiriye mu ijambo ry'Imana mu itanguriro by'ukuri urabona ko umuntu yari yararemye kuguma mu bwiza bw'Imana. Kenshi two turavuga ubwiza bw'Imana si ukumva gusa mu bigumbagumba, ariko umuntu wese yari experience ubwiza bw'Imana ni ukuri mu bigumbagumba uravyumva. Rero ntusenga kugira uze kumviriza ibigumbagumba, ariko urazi yuko iyo Imana uyumvise muri kumwe wabaye convaincu ijambo ry'Imana, waremeshejwe, wagenderewe, ibigumbagumba vya biravyumva. Rero tukiri Adamu na Eva bakiri mwitongo bari bararemeye kuba connecte kuguma mu bwiza bw'Imana. Nico gituma nta n'amategeko yarahari, nta ntukagira ibi ntukareka ibi, kubera kuko ubwiza bw'Imana bwarabadikita, bwarabereka ivyo bitegezo gukora, bwarabarongora ku buryo n'ibigumbagumba vyabo vyari bizima. Iyo umuntu ahejeje kubona ingene Imana yaremye Adamu, Imana ivuga ngo un souffle de vie et devint un être vivant. Vivant abaho mu buryo bw'imhemu, mu buryo bw'umushaha no mu buryo bw'umubiri, kuko ntitwari twaragenewe gupfa. Amen. Imana ishimwe cyane. Rero turabona yuko Adamu na Eva bashitse ahantu bagomba kwidegenza, ni ukuvuga bajya kujya ku camwa cyo kumenya ikibi n'iciza. Donc bashitse ahantu bavuga bati nous allons juger par nous-mêmes. Donc ibi rero vy'Imana idufata kaboko abariyo iduhitiramwo, abari ikora ukunye, oya tugomba guhitamwo ukwacu. Aho rero bihwanye nuko umwana w'umuntu yagovye kurongora ubuzima bwiwe uko agomba, niho icaha cinjiye mw'isi. Icaha cinjiye mw'isi kicikira destabiliza complètement, gishira ibintu novuga mu rutonde runyuranye rucuritse kuvyerekeranye n'imigenderanire hagati yacu n'Imana, sivyo? Donc umwana w'umuntu amaze gucumura, ikintu cabaye niki? Icambere cabaye mu buzima bwiwe habaye iki? Sinye ya mbere igaragaza yuko umuntu yidekonekse n'Imana n'ubwoba. Nico gituma iyo baguhevye ugira ubwoba. Aba baragiye nzo kwiga amashuri gute, nzobaho gute, inzu nzoyiriha gute, mbega abana nzoborera gute, urumva mbega ibi bizogenda gute, ucugira ubwoba bugaragaza yuko hari iyo deconnection, hari uko gutandukana. Nico gituma ndakubwira a partir yaho, kubera deconnection yabaye, turabona yuko abavyawe nabo barondeye kwikukira, nibo batuvyaye. Ikintu cyabaye niki? Abana babo babaye baricana. Gahini yica Abeli. Ivyo vyose vyerekana iki? Vyerekana yuko ibigumbagumba amarangamutima yabo yaratanguye kujamwo umugera, ibintu vyari bitangiye kumera nabi. Aho rero niho ibikomere muri ibi vyose tubona bitanu vyahereye buke buke ku bikomere vyo guhebwa, ibikomere vyo gutabwa, ibikomere vyo kurenganywa, ibikomere vyo kubayimiriye n'ibindi. Donc tubibonera ngaha niho vyahereye. Rero hari igihe wicara ukavuga none je kubira iki nahebwe, none Imana kumenga nawe usa n'uwampevye. Ndagomba kubabwira aha munyumve neza, sindiko ndabagiriza kandi nanje iri jambo ndaribwirwa, ariko ndagomba kubabwira bihwanye n'ubugororotsi bw'Imana, bihwanye no gutungana kw'Imana, kubera ubugararije bw'umwana w'umuntu yarakwiye guhebwa. Mwibuke ijambo ry'Imana ratubwira mu cete ca mbere ca Petero ikigabane ca 2 umengano umurongo w'indwi birimba n'ihenze, aho batubwira ngo kera nta bantu mwarimwo, ariko yabahinduye kuba abami n'abaherezi, ariko kera nta bantu mwarimo. Mu Baroma ikigabane ca 3 tugiye kuraba guhera ku murongo w'icenda, ku murongo w'icenda ngo nuko tuvuga iki? Mbega turuta abandi? Oya, ntitubaruta na gatoyi, kuko tumaze kwagiriza Abayuda n'Abagiriki bose ko baganzwa n'icaha, nk'uko handitswe ngo ntawe ugororoka nta n'umwe, ntawe utahura kandi ntawe urondera Imana. Barazimiye iyo bava bakagera, bose bacitse imburakimazi, ntawe ukora ivyiza, eka nta n'umwe. Imihogo yabo nimva zirangaye, bahendahendanishije indimi zabo, ngo bahendahendesheje indimi zabo ubujyajya, ndibaza ko mubuza aho mubaye. Ubumara bw'inzoka buri mu binyingishi vyabo, akanwa kabo kuzuye ukuvuma no kujingitwa.
ibirenge byabo byihutira kuvisha amaraso, guhonya no kubabaza biri mu nzira zabo, inzira y'amahoro ntibayimenye, nta gutinya Imana kuri mu maso yabo. Ariko turazi yuko ibyo ibyagezwe bivuga byose bibibwira abaganzwa navyo, kugira ngo akanwa kose kazibwe, kandi abari mu isi bose babe abo gutsindwa n'urubanza imbere y'Imana. Reka ndabisubiremo, kugira ngo akanwa kose kazibwe cyangwa kazibe, ngo maze bose bagaragare nk'abotsindwa n'urubanza, ngo kandi abari mu isi bose babe apana bagaragare, babe abo gutsindwa n'urubanza imbere y'Imana. Rero ku muntu ariko aratumviriza nagomba kukubwira ngo bihwanye na kameremere y'icaha cyawe, bihwanye n'ivyo wakoze, ivyo tuzi n'ivyo tutazi, wari ukwiriye guhebwa. Aha muvyumve neza. Urumva, kubera umwana w'umuntu yagararije bihwanye na justice Imana irondera. C'est normal. Dawidi aravuga ngo mbe ninde azoduga ku musozi w'Uhoraho, ngo ntufise ibiganza bitanduye, ururimi rwiwe rutigeze ruvuga ikibi. Urumva, ibirenge vyiwe vyihutira gukora ineza. Mbega turikarifye muri ivyo vyose, turakwije amategeko muri ivyo vyose, byinshi biraturenga, byinshi biraturega, byinshi bidukubita hasi. Ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo iki, rikavuga ngo uzi gukora iciza ntagikore, ngo bimubera icaha. Mbega nta ciza wabwiwe bamwe mumaranye imyaka ingahe mutarakora, kandi muzi ko ari Imana yababwiye. Iyi yababwiye ko mbure guhezagira umuntu, yababwiye ko mbure kurondera umuntu, ko mbure gusaba ikigongo umuntu, ko mbure kubwira umuntu kanaka ikintu kanaka. Donc ni ukuvuga turavye ayo makritere twara abantu bari bakwiye guhebwa. Ariko mwumva ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza nuko Yesu umwana w'Imana umwe yaje ngaha mw'isi, Bibiliya igashinga intahe, n'abapagani bagashinga intahe, igitwenza n'abamiziruma baramushinga intahe. Mw'ikorowani baravuga yuko uwo Isa, ni ukuvuga Yesu, atigeze akora icaha namba. Bibiliya irabishingira intahe, Yesu ntiyigeze akora icaha. Ijambo ry'Imana rikavuga igihe abatizo ngo haza inuma, mpwemu yera muri forme y'inuma, hama ijwi rivuga ngo nguyu umwana wanje nkunda cyane akora ibimpimbara. Imana ishimwe cyane. Uwahimbara Imana yahisemwo ku rukundo yangiriye, ku rukundo yakugiriye, yambara hoje, yambara abandon, yambara humiliation. Uko tuzovuga ibikomere vyose tuzogwamba tugaruka kuri iyi nkuru nziza. Yakira ivyo vyose kugira ngo jewe narimbereye abandon, je narimbereye guhebwa n'isi n'ijuru. Umve, narimbereye guhebwa du matin au soir, kugira ngo mfate ikibanza ciwe kimwe ntamerita, maze nshobore kuba accepté, nshobore kuba accueilli. Nico gituma Yesu yavuze ngo uwizera ngo nzoza muri we, nzoba muri we, Imana ihabwe icubahiro. Numva no komindoro. Ubwo nibwo butumwa bwiza. Umve, wari ubereye par nature kuba abandonné, ariko Yesu kubera igikorwa yakoze, wewe do par nature atarabereye guhebwa, yemera guhebwa kugira ngo wewe par nature wari uremewe guhebwa ushobore kwakirwa. Nico gituma yavuze ngo unyizera ngo je na data tuzoza tube muri we. Nico gituma uyu munsi nta rezo nimwe ufise yo kuvuga ngo warahebwe, so wo mwijura aba muri wewe mu gihe utaramwakira. Uyu munsi turaza kuba tumirira mu isengesho ryo kwakira Yesu. Amen, amen. Kuko iyo umuntu amaze gutahira yuko twabaye ingoro y'Imana, hari ibintu byinshi dusubira gutahura yuko bidatezwa kudutera ubwoba. Uwaremye isi n'ijuru. Nico gituma cyo dufata irino jambo ri muri Yosuwa gice ca mbere, ndaza kubisoma mu Gifaransa, ariko ndaze ko ari text abantu benshi bazi kuva ku murongo wa 5 gushika ku murongo w'9. Turasoma no mu Kirundi. Josué 1 5 à 9. Ngo tant que tu vivras, on va les promesses Imana itanga. Ngo personne ne pourra te résister, car je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te laisserai pas et je ne t'abandonnerai pas. Imana ivuga kabiri, ne pas te laisser, ne pas t'abandonner. Ngo prends courage et tiens bon. Wumva Imana irabizi yuko waragize iyo sensation d'abandon. Yosuwa yari amaze imyaka myinshi kumwe n'umuntu yamufashe, yari yaramubonye icitegererezo, quelque part yamukombra comme un père. Ati je ne t'abandonnerai pas.
ego Mose yarakoze ibitangaza ko yaragiye ariko je sinzogenda. Amen. Prends courage et tiens bon, car c'est toi qui feras entrer ce peuple en possession du pays que j'ai promis par serment à leurs ancêtres de leur donner. Simplement prends courage et tiens bon pour veiller et obéir à toute la loi. Ijambo ry'Imana urifate ni gwawe. Niba ijambo ry'Imana ryaravuze ngo nzoza ngo tubane ngo tube umuntu umwe ngo uzoba ingoro y'Imana, vyemere ko ari vyo. Amen. Ngo alors ngo tu réussiras dans tout ce que tu entreprendras. Ntuzorindira kundi umwana w'umuntu aza kugufasha ngo vyuzure, ni wowe uzobikora. Ivyo byose utinya ko batazosubira kuguha, uzobihabwa n'Imana. Et soin de répéter sans cesse. Bene data, iri jambo vy'ukuri bishobotse, niyo audio bishobotse, muzoze murayumviza nk'abantu baragize nk'iyo ngorane y'uguhebwa. Uyumvize aya majambo umuntu azarayasoma yasubiremwo ngo je t'ai donné cet ordre, prends courage et tiens bon, ne crains rien, ne te laisse pas effrayer. Ntugatinye, car moi l'Éternel ton Dieu, je serai avec toi pour tout ce que tu entreprendras. Amen. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo nyina yo kwibagira uruhinja yabyaye, nonaho ivyo vyoshoboka jeho nzokwama ndakwibuka. Reka tugarukirize ngaha, ariko nagomba kubabwira mwe mwahebwe hariyo udashobora kubaheba, kandi par nature mwabe mwibuka mwari mubereye guhebwa. Par nature we ntiyarakwiriye kuhebwa, ariko yemera guhebwa kugira ngo uje mu gishingo ciwe wakigwe n'ijuru. Ahari ijuru hari abamarayika, ahari ijuru hari ico ukeneye cose. Reka nzobashingira intahe mu ndwiza, reka turangirize ngaha, ariko nagomba gusengera abagomba kwakira Yesu mu mutima wabo. Ikindi ca nyuma nashaka kongereza ko bijanye n'ivyo duhejeje kumviriza, ndasavye umuntu wese afise ishavu ku muntu yibaza ko yamuhevye, yaba umuvyeyi wiwe, yaba umugabo wiwe, yaba uwo ari we wese, arekure. Amen. Ariko yakire ukwakirwa n'Imana. Amen. Hallelujah. Amen. Reka dusenge. Nimba ugomba gutumira Yesu mu mutima wawe atoramutumira, uvuga uti data wo mwijuru, ndakozwe ko ndanyuzwe. Uyu munsi ntahuye yuko nari ruhebwa, kuko kameremere yanje nari umwana, le fils de la colère, nari mbereye gucibwa kwiteka. Ariko ntahuye ko Yesu umugororotsi yera yemeye guhebwa kugira ngo nje mu gishingo ciwe. Uyu munsi ndavyakiriye, ndagusaba umbabarire ivyo nagendeyemo vyose, mpisemo guhindukira no kubivamo. Ndagutumiye mu buzima bwanje, ngwino umbere umwami, ngwino umbere umukiza. Ndabigusaba data Yesu, ndakiriye ubuzima bwawe uyu munsi. Ndabigusaba data mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahezagire. Ndagomba yuko mwadushingira intahe iri jambo kubo ryafashije, muruhuke, kandi abagwaye, ababuritiro, abihevye, abumva yuko bopfa, mu izina rya Yesu mubeho, baho. Amen.